Zaman Indonesia waktu itu berlaku pertarungan hebat antara ideologi Islam dengan ideologi yang selain Islam. Yang ini kita kena paham. Kadang-kadang sejarah Indonesia ini kita agak sejauh, sebab kita rasa Indonesia ini bukan kita, padahal kita diseruput. Dengan seruput ini kadang-kadang budayanya sama dan ancaman yang dihadapi juga sama. Indonesia waktu itu dipanggil era nasionalis, agama dan komunis, Nasakom. Waktu itulah Hamka duduk zaman itu dan dia merasai zaman itu. Waktu itu bertembung antara ideologi yang dibawa oleh Soekarno, sosialisme yaitu Marhanisme, bertembung dengan kebangkitan perjuangan Islam. Jadi Soekarno ini dibawa isu kebajikan bersama rakyat, ideologi sosialis. Jadi Marhanisme maknanya golongan pekerja, golongan rakyat yang marhan, yang susah adalah kita, maka kita akan menolong mereka. Ideologi ini ataupun suara ataupun propaganda ini menarik minat rakyat Indonesia. Akhirnya ramai yang sokong. Jadi waktu itu ulama-ulama Islam dirasa tak betul. Dan ini yang berlaku hari ini. Bila berlaku antara pertembungan ideologi kita, dulu dalam demokrasi kita rasa tak berfikir. Sedangkan dalam demokrasi ini berlaku pertembungan yang hebat daripada segi pemikiran, daripada segi akidah yang pernah berlaku zaman Soekarno dan zaman Hamka. Waktu itu bila melihat perkembangan itu, kita umat Islam dipecah. Kerana waktu Indonesia waktu itu bila Jepun lagi Indonesia ni dia merdeka sebab Belanda tak sempat masuk, tapi berlaku perang. Tapi sebelum Belanda lagi dia menanam ideologi daripada barat, sosialisme, komunisme, kapitalisme dalam masyarakat Belanda dengan ada kerja orientalis, snobogrong, kerja-kerja missionary. Akhirnya pemikiran rakyat Indonesia berpecah, dan yang paling utama berpecah mengikut kebangsaan, mengikut bangsa. Waktu itu Islam dipimpin oleh Masyumi, Pak Nasir, dan buat pakatan memimpin Majlis Syura Muslimin, Masyumi. Bila tahun 55-57, antara pihak raya yang paling adil menurut pengkaji sejarah Indonesia, waktu itu Masyumi menang di luar Kepulauan Jawa, di Sumatera menang, di Maluku menang, di Kalimantan menang, dan menyatukan bangsa Indonesia atas suara Islam. Tetapi kesatuan ini dicemburuki oleh golongan semula nasionalis dan sosialis yang ketika itu berpusat di Pulau Jawa. Soekarno, padahal di Pulau Jawa juga berkembang Islam yang dipimpin oleh Haji Omar Said Cokro-Minoto, seorang bangsawan Jawa yang berperjuangan Islam, tapi ditenggelamkan sumbangan dalam bangsa Jawa. Akhirnya orang Jawa di Indonesia ketika itu dibangkit dengan sentimen akar rumput Hindu yang lama, kabupaten Majapahit yang lama, menyebabkan berlakulah orang panggil seperti mana berlaku di Turki, seperti mana berlaku di Mesir. Di Turki, Kemal Atatürk nasionalis Turki menyebabkan dia pilih semula. Begitu juga di Jawa, dia menggunakan kejawaan itu untuk memecahkan kesatuan umat Islam. Akhirnya Soekarno berjaya mengambil kesempatan, dan Masyumi yang bertahan 24 tahun akhirnya berpecah. Dan bila berpecah itu, dia menyekat pengaruh Masyumi di luar daripada, pertama di Jawa, kemudian di luar, di Sumatera dipecahkan, di Riau dipecahkan. Akhirnya lemah berlaku di sana. Dan inilah disebut oleh Hamka dan tafsirnya bila berkenaan dengan pertemuan ideologi. Bila Soekarno bawa ideologi Marhanisme, sosialisme, menarik minat orang Jawa dan sebagainya, orang panggil pekerja begitu. Seorang ulama yang disebut oleh Hamka ketika itu yang daripada Minang, orang Minangkabau, bernama Darwis Taib. Disebut cerita ini dalam tafsir Al-Azhar surah Al-Balad.
la uqsimu bihadzal balad wa anta hillu bihadzal balad. Falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah fakku raqabah aw it'amun fi yaumin dhi maswabah yatiman za maqrabah. Apa ni Allah Akbar. Apa ni aw miskinan za matrabah summa kana minal ladzina amanu wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bil marhamah. Dari Darwis Taib ni, dia melihat doktrin marhanisme ni kena tewaskan dengan doktrin Quran. Jadi dia ambil perkataan al-marhamah di surah Al-Balad disebut sebagai marhamisme. Marhamah yaitu Islam yang kasih sayang. Islam sempurna. Untuk lawan doktrin marhanisme, sosialisme, akhirnya Darwis Taib menggarap dari surah Al-Balad itu, orang Islam ni bila beriman dia akan sayang sama sendiri. Orang miskin ditolong, anak yatim ditolong, hamba akan dibebaskan daripada jadi hamba. Sifat itu sifat orang Islam atas kasih sayang kepada Islam, al-marhamah. Maka Darwis Taib menggunakan marhamah digantikan sebagai marhamisme, melawan marhanisme. Akhirnya di bawah satu hampir berjaya, tiba-tiba Darwis Taib sakit, demam. Dia tak, akhirnya dia punya idea tenggelam, tapi dirakamkan oleh Hamkal Tafsir Al-Azhar, tafsir juzuk ke-30 surah Al-Balad. Apa sahabat boleh tengok bila mana inilah yang berlaku hari kita, pertembungan ideologi yang menyebabkan kadang-kadang kebajikan kita sama dengan sosialis, tetapi kebajikan dalam Islam lebih daripada itu. Marhamah dengan beriman, bila beriman barulah hasil kasih sayang, barulah hasil kasih sayang itu terhasillah keadilan, terhasillah kebajikan dan sebagainya. Hasil kasih sayang sesama orang beriman, kemudian bersama-sama menegakkan hak-hak Allah, undang-undang Allah. Daripada situlah lahirnya perjuangan menegakkan nilai-nilai Islam, menegakkan apa ni panggil rafasai dan hukum-hukum yang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Pasal 5 kurungan 1. Yang kedua,